Hello everyone, today I'm going to show you how to make Kompot famous dipping sauce ចាសសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបបុកទឹកត្រី Kompot ចាដូច្នេះយើងទៅមើលគ្រឿងផ្សំហើយនឹងវិធីធ្វើជាមួយនឹងគ្នា Alright, let's see what ingredients we need and how to make it. You can use this sauce to dip with seafood, meat, or just pour it over the rice. ចាបងប្អូនអាចប្រើទឹកត្រីនេះសម្រាប់ជ្រលក់គ្រឿងសមុទ្រហើយសាច់គ្រប់មុខឬក៏ស្រូបលើបាយ We only need about a quarter or a third of the bell pepper. ចាយើងត្រូវការតែមួយជ្រុងនេះមួយជ្រុងម្ទេសផ្លោកហ្នឹងណា Place the bell pepper in the grinder and grind it. ចាបន្ទាប់មកយើងដាក់ម្ទេសផ្លោកចូលទៅក្នុងម៉ាស៊ីនកិនហើយយើងកិនវាឲ្យម៉ត់ I added the red bell pepper because I want the sauce to have beautiful color ចាខ្ញុំដាក់ម្ទេសផ្លោកក្រហមនេះពីព្រោះអីខ្ញុំចង់ឲ្យទឹកជ្រលក់នេះវាមានពណ៌ស្អាត If you have a mason jar or something like that would be wonderful to make the dipping sauce ចាបើសិនជាបងប្អូនមានដបហើយមានគម្របនោះវាស្រួលនឹងធ្វើទឹកជ្រលក់នេះ Place all the ingredients into the mason jar. Stir until the sugar are all dissolved. ចាដូច្នេះយើងដាក់គ្រឿងផ្សំទាំងអស់ចូលទៅក្នុងដបហើយយើងកូរតតែស្កររលាយអស់ This sauce is so delicious. You guys have to make it. I made double, okay? So this is one recipe, but I double it because it's only half a jar. So I double it to make the full jar. I create this sauce because I want to make something that very close to the Kompot famous dipping sauce in Cambodia. And this turned out to be a better sauce than the Kompot dipping sauce. ចានៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើទឹកជ្រលក់នេះគឺខ្ញុំចង់ធ្វើដូចទឹកជ្រលក់ល្បីមួយនៅខេត្តកាយបែរនឹងកំពតគឺគេហៅថាទឹកត្រីជ្រលក់កំពតណាចាហើយពេលដែលខ្ញុំធ្វើហើយនោះទឹកជ្រលក់នេះវាឆ្ងាញ់ជាងទឹកជ្រលក់កំពតទៅទៀត Ta-da! Our sauce is all done now. Isn't it look good and so simple to make? You guys can make it and keep it in the fridge for up to 2 weeks. ចាបងប្អូនឥឡូវហ្នឹងទឹកជ្រលក់យើងហើយចាហើយមើលទៅស្រួលធ្វើអត់បើបងប្អូនធ្វើហើយដាក់ក្នុងទូទឹកកកបងប្អូនអាចដាក់ទុកវាបាន2អាទិត្យណាចាល្អបាន2អាទិត្យ That sauce is tangy. It's delicious with the chicken. Goes perfect with barbecue chicken. Thank you love. Okay. Thank you everyone for watching and have a blessed day ជម្រាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ Bye bye